Hola a todos y bienvenidos de nuevo a ¿Por qué falla? Hoy vamos con un fallo que duele en el alma y en la cartera. El turbo que deja de soplar, hace ruido raro o directamente te ha dejado sin potencia. Pisando a fondo y el coche no responde. Eso es lo que te ha traído aquí. Las causas más comunes son estas: aceite viejo o con poco caudal que no lubrica los cojinetes, carbonilla y suciedad acumulada dentro del turbo, fugas en las mangueras de admisión o escape, y el clásico, el actuador de la válvula de descarga que se agarrota o se rompe. ¿Qué es la válvula de descarga? Es la que abre y cierra para controlar la presión del turbo y que no se vuelva loco. Y el actuador es la pequeña pieza metálica con una varilla que mueve esa válvula. Normalmente se ve fácilmente en un lateral del turbo. Solución paso a paso y barata. Primero, comprueba el aceite. Si está negro como el alquitrán o muy bajo, cámbialo ya con aceite bueno y filtro nuevo. Esto solo ya salva muchos turbos. Segundo, localiza el actuador. Es la pieza metálica con una varilla que sale del turbo. Mueve la varilla con la mano. Debe moverse suave y volver sola. Si está dura, agarrotada o rota, ahí tienes el culpable. Y cuesta entre 50 y 150 euros cambiarlo. Tercero, revisa visualmente el turbo. Busca juego excesivo en el eje. Mueve la varilla y escucha si suena suelto. Y mira que no haya aceite en las mangueras de admisión. Cuarto, limpia la válvula de descarga y el actuador con spray de frenos. Muchas veces solo está sucia. Si después de todo esto sigue haciendo ruido de amoladora o no sopla, lamentablemente el turbo está muerto y toca cambiarlo entero. Pero al menos llegas al taller sabiendo exactamente qué pieza falla y no te hinchan el presupuesto. Prueba final. Después de cambiar aceite y limpiar, haz una carretera. ¿Vuelve a empujar con fuerza y sin ruidos raros? ¡Victoria! Has salvado entre 800 y 2000 euros. Ojo, si sale humo azul intenso por el escape o el ruido es de metal contra metal, para el motor ya. Un turbo roto puede destrozar el motor entero. Suscríbete porque seguimos con más averías caras que puedes diagnosticar tú mismo. Dale like si te ha pasado con el turbo y comenta abajo qué coche tienes y qué síntoma exacto te está dando. Nos vemos en el próximo.